Ӕз райгуырдтӕн спордыккӕгӕм азы. Дыууӕ немыцаджы ӕрбацыдис салдӕттӕ. Ӕмӕ ӕз кӕуын ӕмӕ уӕд уӕд-иу мӕ йӕ хӕцӕнгарзы прикладӕй цӕвынмӕ хъавыдис. Базонгӕ стӕм электричкӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ бинонтимӕ ӕнцондӕр цӕрӕн. Ӕз ахуыргӕнӕгӕй куы куыстон, уӕд мӕ сывӕллӕттӕм дӕр кӕсын хъуыди, хӕдзары куыстытӕ, куцтӕ дуцын хъуыди, ӕртӕ куджы мӕм уыди. Кӕй сӕрыл хӕцыдысты сӕ ныййарджытӕ, уыдонӕй, хъыгагӕн, цардвӕндаджы ницы рауади сӕ фылдӕрӕй. Цардӕмбалӕн аргъ кӕнын хъӕуы, лӕггад кӕнын хъӕуы. Ды йӕм куыд цы кад кӕныс, адӕмы хсӕн ахӕм кад кӕндзысты. Базонгӕ стӕм электричкӕй. Беслӕнӕй горӕтмӕ цыдис та Михайловский институтӕй горӕтмӕ цыдтӕн ма афтӕмӕй. Цыдис ӕз бынат йӕ цуры уыди ӕмӕ ӕрбадтӕн йӕ цуры ӕмӕ афтӕмӕй ныхас ныхас фӕдыл. Мӕ базонгӕ стӕм, мӕ куыд фӕстӕмӕ ӕмбӕлын райдыдтам кӕрӕдзиимӕ. Стыр бинонтӕ нӕ уыдысты, ӕфсин мӕм уыди, мӕ нӕхӕдӕг уыдыстӕм. Мӕ фыд Фыдыбӕстӕйы хӕсты фесӕфтис, ӕмӕ мадӕн иунӕгӕй баззадтӕн мӕ мӕ схъомыл кодта. Ӕз райгуырдтӕн спордыккӕгӕм азы ӕмӕ уӕд Ставддурты, мӕ фыд дӕр Ставддурты куыста скъолайы директорӕй, мӕ мад ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ уым цӕргӕйӕ нӕ немыц ставддуртӕ бацахстой. Ӕз авдӕн уыдтӕн афтӕмӕй, ӕмӕ мын ахӕм хабар радзырдтой: авдӕн уыдтӕн ӕмӕ куыдтон, ӕмӕ афтӕмӕй дыууӕ немыцаджы ӕрбацыдис салдӕттӕ. Ӕмӕ ӕз кӕуын ӕмӕ уӕд уӕд-иу мӕ йӕ хӕцӕнгарзы прикладӕй цӕвынмӕ хъавыдис ӕмӕ йӕ иннӕ ассыдта. Ӕмӕ мын-иу мӕ мад загъта, немыц дӕр иухуызон нӕ уыдысты, зӕгъгӕ. Хицӕнӕй дӕр цардаиккам, фӕлӕ мӕ мадӕн уыди цыппар ӕфсымӕры ӕмӕ хистӕр хӕсты быдырӕй ссыдис ӕнӕ дыууӕ къухы мӕ нӕ цӕстӕй. Куыд фӕстӕмӕ сахуыр кодта ӕмӕ уӕлӕ историкон факультеты декан уыдис университеты Кокайты Саламджери. Ӕмӕ сыл сӕ мад уыйас не ххӕссыдис, лӕппутӕ та сӕ хистӕрӕй раздӕр бинонтӕ кӕнынмӕ сӕ ныфс нӕ хастой се фсӕрмӕй. Мод уыдонимӕ цардыстӕм мӕ Саламджери схъомыл кодта, зӕгъгӕ зӕгъӕн ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ бинонтимӕ ӕнцондӕр цӕрӕн. Хӕдзарӕй мӕ куы кодтой, уӕд мӕ мад мын афтӕ загъта, ӕнӕ фӕрсгӕйӕ де фсинӕй судзин дӕр ма райс. Райдианы хорз уыдис, фӕлӕ мӕнӕ паддзахад хӕлын куы райдыдта, уӕд цард фӕзын ис, фӕзындӕр ис тынг. Ӕддӕмӕ дыууӕ сывӕллоны уыдис, ортӕ Арменийы зӕххыскъуыд куы уыди, зӕххызмӕлд. Ӕмӕ уӕд сывӕллӕтты ӕрбаластой ардӕм, горӕтмӕ. Ӕмӕ нын уӕд дыууӕ сывӕллоны уыди мӕ лӕппу афтӕ зӕгъы, мӕн ӕфсымӕр хъӕуы, чызг афтӕ зӕгъы, мӕн хо хъӕуы. Ӕмӕ ссыдыстӕм сомихаг аргъуанмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй афтӕ нӕ бон райсын у дыууӕ сывӕллоны, кӕд ис хом ӕфсымӕр. Ӕмӕ бузныг, зӕгъгӕ, загътой, фӕлӕ бафарстой ӕвзаг, сомихаг ӕвзаг зонут? Ӕмӕ мах нӕ зыдтам, уӕд загътой, бахатыр кӕнут, мах дам фӕнды, цӕмӕй ӕвзаг. ма ферох кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ уӕд немӕ цы дзаумӕттӕ аластам, уыдон радтам ӕмӕ рацыдыстӕм. Ома материалон ӕгъдауӕй нӕ бон цӕрын уыдис, нӕ ныфс уыди дыууӕ сывӕллоны райсын. Уӕд мӕнӕ уыцы уӕззау заман райдыдта, паддзахад Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ цард фӕуӕззаудӕр и. Мызд уыйас нал уыди, бирӕтӕн куыст нал уыдис ӕмӕ кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕмӕй архайдтой фӕцӕрыныл. Адӕмӕй дӕр мах кар адӕмӕй хорз хъуыды кӕнынц уыцы уӕззау заман. Уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут, ницы ничи нӕ домдта, афтӕмӕй нӕ ныфс уыдис кӕйдӕр сывӕллӕтты райсын ӕмӕ сӕ царды фӕндагыл сывӕрын. Стӕй уӕд паддзахад куы фехӕлдис, уӕд бирӕтӕ къӕбӕр тыххӕй амал кодтой. Тынгдӕр та сахары чи цардис, уыдонӕн уӕззаудӕр уыди. Хъӕуты чи царди, уыдонӕн уӕддӕр хи хӕсарадӕй ӕнцондӕр уыди. Хъуг хӕдзардарӕг у, зӕгъгӕ, нӕ фыдӕлты ныхас уырысмӕ дӕр ма ис афтӕ. Ӕмӕ хӕдзарад, хи хӕдзарад кӕмӕн уыди, уыдонӕн цард ӕнцондӕр уыдис, сӕ фадӕттӕ фылдӕр уыдысты. Фӕлӕ афтид заводтӕтты куыстӕй мыздӕй чи царди, уыдонӕн тынг фӕуӕззау и сӕ цард, ныхас дӕр нӕй. Дзантикмӕ Бела музыкальнымӕ бацыдысты, музыкальный скъоламӕ. О. А это Дзантик. Отличник он на доске почета. Школайы ку ахуыр кодта, вот. Айдар Узбекистаны уыдыстӕм. Мына Виктор, Анафричук. Ой, мӕ чызг, мӕ хистӕр чызг мӕ ӕз музыкальной школайы кафгӕ кодта. Цыдӕр концерт сӕм уыди. Это аж гыццыл. Дӕхӕдӕг дӕ? О. Это мӕ мад, мӕ хо, ӕз дӕн, ме фсымӕр. Тызмӕг хъомылгӕнджытӕ уыдыстут? Ну, Ну, алцыдӕр дзы уыдис, фӕлӕ ахӕм тызмӕгдзинад сӕ нӕ хъуыдис. Намонд уый уыди мӕ нӕминаг нӕ уыдысты. Иуӕй-иу хатт-иу уыдысты, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм, знӕт уыдысты, зӕгъгӕ, уый нӕ бон зӕгъын нӕу. Чи-иу сӕм арӕхдӕр фӕхыл кодта? Сӕ мад. Уый домд, уый ахуыргӕнӕг уыд ӕмӕ домгӕ тынгдӕр кодта. Нӕ сӕ куыдина мын хорз ахуыр кодтой. Ӕз ахуыргӕнӕгӕй куы куыстон, уӕд мӕ сывӕллӕттӕм дӕр кӕсын куыди, хӕдзары куыстытӕ, куцтӕ дуцын куыди, ӕртӕ куджы мӕм уыди, о, афтӕ. Фыста нӕм дуне бабызтӕ, дуне кӕрчытӕ нӕм уыдысты. Музыкалон скъоламӕ сӕ кодтон, ӕмӕ ӕртӕйы дӕр цы скъолайы фесты ахуыр. Куыд мӕ фӕндыди, афтӕ сӕ хъомыл кодтон, афтӕ сӕ ахуыр кодтон. Ну, ме фсин куы амарди, уӕд мах мӕнӕ куы цы куыстытӕ кодтон, все продолжала делать. Ис нын лӕппу ӕмӕ дыууӕ чызджы. Ӕртӕ дӕр уӕлдӕр ахуырдзинад райстой. Хистӕр чызг, уый ам нӕхимӕ паддзахадон университет фӕстӕ фӕцис Мӕскуыйы университеты аспирантурӕ ӕмӕ йӕ ахуырдзинад тыххӕй иста президент Путины стипенди, сӕрмагонд стипенди уыди ахӕм, президентский стипенди. Мӕхёй дӕр иста. Йӕ лӕппу ӕмӕ хистӕр чызг кусынц Мӕскуыйы, уым цӕрынц. Бинонтӕ сын ис. Кӕстӕр та ахуыргӕнӕгӕй Кӕстӕр ахуыргӕнӕгӕй кусы. Йӕ уыдис Уӕрӕсейы ахуыргӕнджыты конкурсы ӕмӕ уырдыгӕй лӕвардзинадимӕ ссыдис. Адӕм иухуызон не сты. Кӕмӕндӕр йӕ бон тыхджындӕр у, кӕмӕндӕр къаддӕр. Йӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг у немыцагмӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ мӕнӕ кӕстӕры уыцы фӕндагыл сӕвӕрдта. Мӕ-иу афтӕ уыдис, мӕ-иу куыдта, фӕлӕ йӕ домдта. Ӕмӕ афтӕ ссис, Уӕрӕсейы конкурсы уыдис. Ӕз мӕ скъолайы бонтӕй рахастон иу хатдзӕг. Кӕй сӕрыл хӕцыдысты сӕ ныййарджытӕ, уыдонӕй, хъыгагӕн, цардвӕндаджы ницы рауади сӕ фылдӕрӕй. Бирӕтӕ та уыцы рӕстӕджы Ерманам хъӕуы ахуыр нӕ ахуыр кодтам, ӕмӕ-иу сӕ фылдӕрӕн фыдтӕ нӕ уыди, хӕсты цӕхӕры фесӕфтысты, ӕмӕ сын-иу сӕ мӕдтӕ домдтой, ахуыргӕнӕг цы зӕгъы, уый кӕнут. Ӕмӕ-иу ахӕм уыди сӕ хъуыды сӕ фылдӕрӕн, сӕ мадӕлтӕн. Куы ахуыр кӕнай, уӕд мӕнӕ ахуыргӕнӕджы хуызӕн уыдзынӕ. Куы нӕ ахуыр кӕнай, уымӕн та мӕ хуызӕн быдыры бонизӕрмӕ рувӕнӕй архайдзынӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ мӕ къласы чи ахуыр кодта, уыдон сӕ фылдӕр уӕлдӕр ахуырдзинад райстой. Ӕмӕ сӕ сӕ амондӕн йӕ мӕ къласы чи ахуыр кодта, уыдонӕй иуы сӕрыл дӕр йӕ мад нӕ хӕцыдис. Ахуыргӕнӕгимӕ загъд нӕ кодта. Афтӕ уыд мӕ-иу мад йӕ сывӕллонӕн Мӕнӕ йын ахуыргӕнӕг загъта, дӕ сывӕллон ауындзинаг уӕдӕй ауындзгӕ дӕр ӕркодтаид. Афтӕ ӕууӕнк уыдысты ахуыргӕнджытыл. Ӕртӕккӕ хъыгагӕн уыцы ӕууӕнкдзинад нал ис. Это учитель года, да. Замира Манаян. Ой, какая красота. Это Белочка, старшая аспирантка. Всю вот постель на свадьбу я сделала сама, мережки, вензеля, вот это все, постель, это я все сама делала. Взрослая была, то стала ходить на курсы в Дом офицеров, на курсы вязания и курсы кройки и шитья там были. Ермана адӕм кӕрӕдзи хсӕн ныхас кӕнынц, зӕгъгӕ, уӕд бирӕтӕн сӕ бирӕты тыххӕй уайдзӕф фӕзӕгъынц, адӕмы хсӕн нӕ вӕййы, зӕгъгӕ. Искуы йӕ зиан федтай, зӕгъгӕ дын бафӕрсдзысты искӕмӕй. Уый у ӕппӕт разӕй. Стӕй схъал уӕвын нӕ хъӕуы. Бинонты хсӕн та? Уым дӕр афтӕ. Дӕ бон цы у, уыцы куысттӕ кӕнын хъӕуы. Змӕлын дзы хъӕуы царды. Мӕнӕ сыхы сӕр ссӕгӕ, уӕд адӕммӕ куыд кӕсай, йӕ сылгоймагӕн та тынгдӕр у йӕхи сывӕллӕттӕм, стӕй иннӕ сывӕллӕттӕм куыд сӕ цӕсты кӕсы, уый. Хион цӕстӕй сӕм кӕсай, уӕд адӕймаджы тынгдӕр исынц адӕм сӕхимӕ. Сылгоймаг хъуамӕ уа ӕфсармджын, уӕздан, лӕггадгӕнӕг ӕмӕ дзурын ферох кӕна. Исты йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, уӕддӕр сабыр бад. Мӕнӕ нӕ фӕндид мӕ сывӕллӕтты гыццыл куы уыдысты, ӕз ӕрыгон уыдтӕн ӕмӕ тыхджын уыдтӕн, зондджын уыдтӕн. Ой, мӕ фӕндыдид, фӕндид. Эльбрус, дӕу та? Ну, уыцы рӕстӕг мӕн советон дуг. Стӕй советон дуг. Адӕм уӕд кӕрӕдзиимӕ хуыздӕр уыдысты, кӕрӕдзийыл хуыздӕр баст уыдысты. Фӕлмӕн уыдысты адӕм кӕрӕдзимӕ. Йӕ мӕн чи схъомыл кодта, Кокайты Саламджери, уыдон раскулачивӕдгонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ сӕ фыд ацыдис Бакумӕ бакусынмӕ ӕмӕ уым туберкулезӕй фӕрынчын ӕмӕ ӕрбамардис. Сӕ хӕдзар сын айстой ӕмӕ ма сын хъомдон ныууагътой ӕмӕ сӕ сӕ мад хъомыл кодта хъомдоны. Фӕлӕ йӕм ахуырдзинад тынг бӕрзонд вӕрд уыдис мӕ мады мадмӕ. Ӕмӕ йӕ росы уӕззау заман мӕ мады ахуырмӕ арвыста уӕддӕр уыцы уӕззау рӕстӕджы. Ӕмӕ сахуыр кодта ахуыргӕнӕгыл. Сер Саламджери та хӕстӕй ссыди ӕнӕ дыууӕ къухӕй ӕмӕ ӕнӕ цӕстӕй. Ӕмӕ фӕцис историкон факультет нӕ пединституты. Стӕй дзы фӕстӕмӕ аспирантурӕ фӕцис ӕмӕ дзы деканӕй фӕкуыста. Ӕмӕ йӕ рос уӕззау фӕндагыл рацӕугӕ, уӕддӕр-иу йӕ ныхас афтӕ уыди: Советон ӕгъдау хуымӕтӕг адӕмӕн ӕппӕтӕй хуыздӕр у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ баззадис коммунистӕй. Сталиныл ма чиныг дӕр ныффыста. Адон сты тюльпантӕ Голландийы сорттӕй. Ну, то теплица тут. Цот скодта, схъомыл сӕ кодта. Стӕй куыд сылгоймаг, ӕфсин йӕ бынат зыдта. Цардвӕндаджы мын цардӕмбал уыдис, стӕй у. Цардӕмбалӕн аргъ кӕнын хъӕуы, лӕггад кӕнын хъӕуы. Ды йӕм куыд цы кад кӕныс адӕмы хсӕн, ахӕм кад кӕндзысты. Ӕз амондджын дӕн. Мӕ цотӕй разы дӕн. Мӕ внуктӕй разы дӕн. Ӕз дӕр афтӕ. Внучок, мӕ хистӕр внук Мӕскуыйы ахуыр кӕны мединституты Пирогова, имени Пирогова. Ер куы ахъуыды кӕнон, ӕндӕр куы айджӕгӕ, афтӕ никуы ахъуыды кодтон. Уӕд мын хуыздӕр уыдаид, зӕгъгӕ, ӕз никуы ахъуыды кодтон.